się w Koniakowie, w ośrodku, który gości uchodźców wojennych, a moimi gośćmi są Katia i Polina. Dzień dobry dziewczyny, witam. Katia właśnie tutaj otrzymała schronienie, uciekła przed wojną, a Polina będzie dzisiaj naszą tłumaczką. Może zacznijmy od początku. Katia, powiedz nam, jak wyglądało twoje życie przed wojną? Czym się zajmowałaś? Co robiłaś? То Катя, почнімо спочатку. Що ти робила перед війною в Україні? Чим займалася? Яка робота була твоя? Дякую за запитання. Ну, я взагалі-то з Києва і моє життя виглядало так. Ми з чоловіком заснували свій бізнес, це був спортивний клуб. Він зараз, ми віддали, мусили, змусили віддали, віддати його на військо, на потреби війська. З 14-го року ми проводимо реабілітацію наших воїнів. Я хочу сказати, що війна це не зараз почалася, вона вже йде в Україні 8 років, і це потрібно розуміти. І наша мета – це зробити наш світ кращим і щоб наші військові були здоровіші. Чи я походжу з Києва. Найперше то подякувала за те запитання, і що вона з мужем в Києві мала свій центр реабілітації, проводила свій власний бізнес, і від 2014 року в тим теж їх ośrodku була реабілітація тих воєнних, хто були на Донбасі, бо теж Катя зауважила, що та війна то не здарилося зараз, то вже триває 8 років ciągle, і на то теж треба звертати увагу і пам'ятати о тим. I teraz na potrzeby właśnie wojska ten swój, tą siłownię, którą mieli, ten centrum rehabilitacyjny, ta siłownia oddali na potrzeby wojska w Kijowie. Також проводимо різні івенти, різні події для того, щоб люди більше розуміли глибину цієї проблеми, щоб як військові вони з дітьми працювали в школах, наприклад, якісь такі заходи, медична якась така подія, щоб діти розуміли, як то можна допомогти людині медично, до медична допомога. Перед війною вони проводили різні такі івенти, jakieś z wojskowymi, tymi ludźmi, którzy przychodzili na przykład do szkół, z dziećmi pracowali, opowiadali, jak najlepiej właśnie pracować, jak pomagać, co oni mogą robić właśnie dla tych ludzi, którzy później wracają właśnie z tej wojny, która już trwała ciągle tam na tym Donbasie i tym Lugansku. Więc takie działania prowadzili, jakby żeby uświadamiać ludzi i dzieci też, żeby to społeczność tworzyć taką bardziej otwartą i która głębiej rozumie, co się dzieje. Ale teraz zdecydowałaś się, żeby opuścić Ukrainę, żeby wyjechać. Ale teraz ty wyruszyła wszystkie pojechać z Ukrainy, przyjechać сюди. Так, я вирішила поїхати в Польщу, тому що я розумію, що мирні жителі, вони не повинні знаходитися там, де проводяться воєнні дії. І це дійсно, от, у нас така ж сама держава, як і у вас. У нас дуже небайдужі люди, і це волонтери, які хочуть допомогти. І я також ходила, шукала, де можна допомогти по місцю. У нас реально були забиті місця. У нас люди ходили здавати кров, там така черга, що записувалися на тиждень вперед. Також плели сітки для військових на теробороні. Це така місцева військо, ну, військо, яке додаткове для основного. Чи вони теж, якби, mówi, że na Ukrainie też są ludzie otwarci, naprawdę bardzo dużo wolontaryjnie działają i że jak była tam w Kijowie i chodziła po tych wszystkich ośrodkach, to już nie było czym się zająć, bo już wszystko było zajęte, że nawet ludzie jak szli zdawać krew, to była taka kolejka, że po prostu no, się dziwiła, że tyle ludzi po prostu pomaga i też robią te takie siatki dla wojskowych, plecią ich, więc dużo takich działań też wolontaryjnych właśnie w Ukrainie się działało tak samo jak w Polsce. A dlaczego się zdecydowałaś teraz, żeby jednak wyjechać, żeby przyjechać do Polski? І чому вирішила саме до Польщі приїхати? Що сталося? Ну, тому що дуже стало небезпечно, і чим далі, тим більше стало і снарядів падати. У нас біля будинку, наприклад, на лівому березі просто розбомбили будинок, і у мене така думка була, що якщо от мій дім, ну, я виживу, да, мій дім
розбомблять, то треба буде не те, що виїжджати, а ну, тікати просто ногами. І я вирішила якби це трошки раніше зробити, бо дійсно люди починають страждати все більше і більше. І це реально геноцид. Це не те, що там якісь там воєнні операції, як там кажуть росіяни, це реально геноцид українців. Czy stało się coraz niebezpieczniej zostawać tam w Kijowie, że po prostu było bombardowane to miasto, ona mieszka też na lewym brzegu Kijowa i że częściej zaczynały padać te obok domu czy jeszcze gdzieś i ona po prostu sobie uświadomiła, że jak zostanie zbombardowane to jej miejsce, jej dom i tak będzie musiała uciekać, więc ona po prostu zachciała to wcześniej zrobić, zanim to po prostu mogło się uderzyć tak już źle. Z kim tutaj jesteś, z kim przyjechałaś do Polski i kogo tam zostawiłaś? Z kim ty przyjechała w Polsce, kogo tam zaliczyła? Ну, це рішення давалось дуже важко, і я до останнього не хотіла їхати, але чоловік, він його вже звали, чекали військові, так як ми співпрацюємо з ними, і його користь в тому, щоб охороняти будинок, ну так, і в бункер бігати туди-сюди, ну нема користі. І він мені каже, їдь, я вагалася майже там тиждень. І потім вирішила все-таки їхати, шукала маршрут. З лівого берега дуже важко було добратися, і зупинили потяги. І таким чином я шукала спосіб, як би добратися до головного центрального вокзалу. У нас близько 20 кілометрів, ну, такий чималий шлях. І я вже навіть думала, буду пішки йти, реально. І потім вже ніч була, і я дивилася сторінку нашого офіційного сайту «Укрзалізниці». І пустили два потяги. І я тоді вже за півгодини зібралася, спала дві години десь, і швиденько в чому була, отак документи, маленький рюкзачок. От в цей рюкзачок вміщається все моє життя. І ось цим ми просто поїхали, я прийшла в бункер, кажу, дівчата, хто хоче поїхати? Мої рідні, вони взагалі в Чернігові, вони були заблоковані дуже-дуже довго і по мінному полю вивозили потім сестру. І таким чином от я себе якби спасла, а потім вже думаю, буду тут вирішувати, як можна витягнути також сестру з дітьми, 5-7 років. Чи та децизія була дуже трудна для неї? Ona z mężem, męż jej namawiał, żeby jechała, bo on biegał z domu do bunkeru, coś tam ochraniał, dlatego, że oni już mieli styczność z wojskowymi, ciągle z nimi pracowali, oni też go zachęcali, żeby on z nimi dalej to właśnie bronił, bo mamy takie na Ukrainie jak terytorialna obrona, w sensie, że takie po prostu ludzie niewojskowi tworzą takie jakby organizacje, współpracę i właśnie chronią miasto, którym są i na tą decyzję wahało się jakoś tydzień, zanim i odwołali po prostu pociągi z tego lewego brzegu Kijowa i pewnej nocy po prostu przeglądała stronę naszej kolei ukraińskich, przeglądała i zobaczyła tam, że puścili dwa dodatkowe pociągi, więc ona za pół godziny zebrała malutki plecak, w który zmieściła całe swoje życie, dokumenty i szybciutko po prostu na ten pociąg poszła. Poszła też potem do schronu, zapytała dziewczyn, czy ktoś by chciał wyjechać, tylko chyba dwie dziewczyny się też zdecydowali się z nią pojechać i właśnie oni tym takim dodatkowym rejsem wyjechali z Kijowa. Jak wyglądała ta podróż już, kiedy się zdecydowałaś, kiedy już tutaj wiedziałaś, że jedziesz do Polski? Jak wyglądała ta podróż do Polski, kiedy już ty wже вирішила, що їдеш, що відбувалося, як це пройшло? Спочатку їхали до Львова, так, дуже багато людей було, дуже, і дітьми, з собачками, з котиками, там, бабушек вивозили, яким ставало зле. Ну, от, і доїхали до Львова, там мене зустрів брат мого чоловіка, він також в теробороні по місту там у Львові, і вони мене, як переночувати, поселили до волонтера. Дуже така людина, яка, ну, приймає всіх, хто хоче. Багато сімей було з Харкова, там також дуже страшна ситуація, така, як в Чернігові. А потім уже пішли на потяг до Польщі. І там дуже така страшна черга була. Виходить, що стояли 15 годин із сумками, з рюкзаками, і це було дуже важко, так як холодно, і вітер,
і ну, це тяжко, так як ніч, ніч і день стояли. Чи з Києва їхали потягом до Львову? Później we Lwowie też miała znajomych, który znaleźli wolontariusza, który, gdzie ona przenocowała. I bardzo jest wdzięczna za to, że mogła tam przenocować. A później też na dworcu w Lwowie stali przez 15 godzin, żeby dojechać do granicy polskiej. Bo było też bardzo zimno, z plecakami tam stały, czekały. Było to też trudno. Też ludzie jakieś z Charkowa wyjeżdżali, w Charkowie też jest bardzo zła sytuacja, teraz podobnie jak w tym Czernichów. A jak to się stało, że trafiłaś właśnie tutaj, bo dzisiaj jesteśmy w Koniakowie? Jak stało się, ty zrazu przyjechało siódy w Koniaków, jak ty siódy potrapało, samo siódy? Ну, знаєте, я трошки вірю в інтуїцію, і все не дарма, і навіть ця війна – це так наша біль загальна, не тільки там біль, власне, сімей, які страждають, і мирних жителів, а через цю біль українці ростуть. А щодо, як я сюди потрапила, то виходить, що я приїхала в станція Славків, а потім їхала Інтерсіті до Катовіце, і з Катовіце вже нас посадили волонтери на автобус і привезли в село Коняков. На початку я ще повідомила тим, що то не є тільки ból якби тих родин, які є на Україні, а теж всіх. І для українців то є, очевидно, страшно, але то є ж такий пункт, żeby wyrosnąć, żeby stać się lepszymi, stać się bardziej silniejszymi. A trafiło to tak, że dojechała właśnie do stacji Sławko, później do Katowic Intercity, a z Intercity już wolontariusze tu w Polsce autobusem dojechała tu właśnie do Koniakowa. Mówiąc o Koniakowie się uśmiechasz. Jak ci się tutaj mieszka? No tak można powiedzieć, no mieszka. Говорячи про Коняків, ти посміхнулася, як тобі тут живеться? Дуже-дуже мені тут подобається, так як моя родина, ну як і всі родини, в принципі, походять з села. І мені дуже близька та тема. Я збираю інформацію про свій рід, і останній рік дуже так інтенсивно з бабусею ми сидимо, і я беру в неї інтерв'ю, і ми збираємо по часткам. І село – це таке місце сили і гори, які тут… Ну, це просто картинка, яка дає тобі життя і спокій. І тут найголовніше – це безпека. А тут я зможу собі, так як думаю, що війна буде 1-2 роки, не менше. Це кажуть військові, які аналізують ситуацію. Не так, що там 2 тижні або 2 дні і закінчиться. І таким чином тут потрібно зараз будувати життя, заробляти кошти, працювати. І, можливо, потім, як мої плани, це відкрити тут реабілітаційний центр для того, щоб приймати і дітей, і також військових. Це буде і психологія, і спортивна реабілітація. Czyli Koniaków jest bardzo jej bliski, dlatego że to jest taka mała wioska, są góry, jest ładnie, pięknie. Ona też pochodzi, cała jej rodzina pochodzi z wiosek. Przez ostatnie lata też z babcią bardzo dużo wywiadów prowadziła, chciała się dowiedzieć o tym, jak ta rodzina jej tam dalej z przeszłości, jak to tam wszystko wyglądało, zbierała, więc ona bardzo lubi taką tą ludyczność, te wioski, jak patrzę na te góry, to też czuję takie życie, taką energię z tego. I w takich planach też powiedziała, że ma taki cel, takie marzenie, żeby tu też otworzyć ten centrum rehabilitacyjny dla ludzi, którzy będą tu przyjeżdżać, dla dzieci. Takie ma marzenie. No właśnie, ja o te plany chciałam zapytać, choć może ciężko w tym momencie. Chciałabyś wrócić, może gdzieś pojechać dalej, czy właśnie zostać tutaj w Polsce, czy w Koniakowie? A czy ty chcesz powrócić po ciemno Ukrainy, jakie tam dalsze plany? Ważko o tym zaraz myśleć, ale w ogóle czy będziesz chcieć powrócić, czy będziesz w Polsce zostać, co myślisz robić? Звісно, я дуже люблю Україну, я українка, і Україна – це моя земля, я хочу повернутися. Причому я дуже вдячна полякам за те, що вони так приймають, і я відчуваю, що це дійсно наші браття.
браття, які в біді, вони познаються, так? І разом ми зможемо перемогти все зло, яке є на землі. І от це моя основна думка. Я є українком. Україна – це ойчизна. І відомо, що będzie chciała wrócić później do domu. Chociaż teraz czuję, że jest bardzo wdzięczna Polakom, którzy przyjmują wszystkich Ukraińców tutaj i czuję, że to jest naród, który naprawdę jest dla nas takimi braćmi, którzy poznali się właśnie w takim złym okresie. Po prostu widać tych prawdziwych ludzi, którzy pomagają i jest bardzo wdzięczna za to, że przez taką niełatwą sytuację dążymy do jakiejś jedności i takiej damy radę wszystko przetrwać. Czy ty masz jakiś kontakt ze swoim mężem, czy ze znajomymi, z rodziną? Kontaktują się z tobą? Informują, jak tam wygląda sytuacja? Chyba ja kontakt ze swoją rodziną, z człowiekiem, czy jakieś informacje przekazują, jak tam się wygląda zaraz? З чоловіком маю контакт щоденно. Він в основному каже, яка ситуація. Я питаю його цифри, тому що це через цифри, через логіку, це не так боляче сприймається. І стан, ну от ти ходиш, усміхаєшся, дійсно там щось робиш, але внутрішньо це просто кипить і горить. І емоційні ці качелі, каруселі, ну, через психолога взагалі краще всього лікуються, так як самому пережити такі страхи дуже важко. А щодо родини, то, на жаль, з бабцею і також з моїм батьком немає контакту, з тьотею. Так як Росія блокує наші оператори Київстар, Лайф. І таким чином ми просто не маємо зв'язку, вони якимось там шляхами виходять. Така от ситуація. З меншим має щоденний контакт. On ją informuje też tak w liczbach, co tam się dzieje. Przez to, że w liczbach łatwiej to informacje się odbiera, nie tak strasznie. Oczywiście, że wszystko to, jak się czyta tych informacji, to po prostu tu się chodzi, coś robi, ale tak naprawdę w środku po prostu jest taki ogrom emocji, który najlepiej właśnie psychologiem później też rozmawiać. I co do innych co do rodziny, która ma tam właśnie w Czernichów, to z babcią, z dziadkiem, z ciocią niestety jest bardzo utrudniony kontakt przez to, że Rosja blokuje naszych operatorów i że oni czasami, jak się uda gdzieś tam wyłapać ten zasięg, to coś tam mówią, ale ogólnie właśnie nie ma takiego kontaktu z tą rodziną, która została tam dalej. Jeszcze tam chciałam dotłumaczyć z tych poprzednich wypowiedzi. Mówiła też o tym, że ci wojskowie, z którymi mają kontakt, i mąż, i ona, mówią, że to może potrwać nawet rok, nawet dwa lata, że to nie będzie tak jak, prawdopodobnie nie będzie tak jak większość mówi, że tydzień, dwa tygodnie, miesiąc, a może być nawet dłużej. Katia, też pokazywałaś mi tutaj zdjęcia przed rozmową, dostajesz MMS-y, dostajesz wiadomości. Na Facebooku ty też udostępniasz jakieś posty informacyjne, też dla innych. Katia, możesz nam pokazać jakieś fotografie, bo ty mówiła, że tobie przesyłają, że u tobie je. Czy ty od człowieka ich otrzymujesz, czy gdzieś tam później publikujesz na Facebooku, możesz podzielić się z nami? Дякую за запитання. Так, виходить так, що у нас СМІ, як і там телевізійні, вони не завжди показують ситуацію, щоб не деморалізувати людей, так, і не показувати страхи. Але це правильно, тому що треба зберігати свою психіку. А так, ми знаходимо інформацію через різні канали, і ну, то насправді дуже страшні такі фото. Наприклад, це Київ. Отак виглядає помешкання людей, які виходять наслідки після того. Оце рідне місто Чернігів. Так. От це мій чоловік, до речі, в формі. Оце дача, яку вислали цю фотографію сусіди. У них дуже все постраждало. У нас попало тільки якийсь трохи снаряд, який зачепив тільки гараж. Слава Богу, там нікого не було реально. Тому що це ці залишки, вони би
втрапили б в тіло і можна запросто там за півгодини втекти кров'ю і загинути. Це все. Чи ти показала кілька здень з Києва, теж того Чернігів, міста, з якої родина походить, показала менжа. На початку теж ще повідомила о тому, що наші якби інформації, які офіційно через Україну опубліковані, не са там всі, для того, щоб не деморалізувати, якби щоб люди не бали się так bardzo, а jednak trzymali się w miarę dobrze w stanie takim dobrym psychologicznym, ponieważ jak to wszystko czytać, wszystko wiedzieć, to naprawdę byłoby bardzo takie niedobre też dla tych ludzi, którzy są w Ukrainie, bo mogą po prostu wpadać w takie strachy, że by nie dali rady po prostu być tą siłą, którą muszą być. I dlatego oni szukają tej informacji w innych też portalach, takich kanałach, między innymi jakby którzy ludzie sami tworzą, nie są to jakieś oficjalne. I właśnie z tych też prywatne jakieś zdjęcia pokazała, jakiś tam był dom sąsiadów, który trafił w dach, trafiły właśnie ułamki tej jakiejś bomby. Aha, to właśnie pokazała ten pomarańczowy budynek, gdzie był ten dach, to jest jej budynek, że tam trafił jakiś ułamek i dobrze, że tam nikogo nie było, bo gdyby to trafiło na przykład człowieka, to nie wiem, pół godziny po prostu by ściekł krwią i po prostu by nie było człowieka, a sąsiadów to w ogóle rozbombili cały, rozbombowany po prostu cały budynek, żadnej komunikacji. Tak to wygląda. Katia, już tak kończąc naszą rozmowę, co na tą chwilę jest najważniejsze dla ciebie? Закінчуючи розмову, що для тебе найважливіше в цю хвилину? Найважливіше – це перемога і зберегти наші сили для того, щоб відродити і збудувати нашу Україну. Так, звісно, це не буде там за один рік там, чи два. Це потрібно там 10 років таких добрих. Але ми збудуємо, все відбудуємо. І слава Україні! Найважніше – то виграти війну. I trzymać ten silny duch Ukrainy. My wiemy, że odbudujemy nasze państwo. Może nie zajmie to jakiś rok, ale może takich nawet dobrych 10 lat, ale jesteśmy pewni, że odbudujemy nasze państwo i będzie wszystko dobrze. Dziewczyny, dziękuję za rozmowę, a moimi gośćmi była Polina i Katia. Dziękuję bardzo.